Laithai ni, May ni 8. Tuni a ding John a lian 1 a neu 1 pan 14. Ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna pen mihingte ading khuavak ahi hi. John a lian 1 a neu 4. Nuntakna khuavak. 1905 kumin Switzerland gam Bern khuapi a innpi dei sung khatah khangno a nin philphel khat in a lungsim sungah van awng thawlpi kilamzia tawh kisai kantelna tawh buai mahmah hi. Hih muhtheihnate a kantel mipilpa in lunglut mahmahna tawh sehna tuatna bawl phapha hi. Kha li sung lungsim bup tawh a ngaihsut khit ciangin aman hih i leitung paizia bangci dan ci-a mite theih thu gelhkhia hi. Tuapa pen Albert Einstein hi a, tua hunin khan kum 26 ahi hi. Hih zahin telkanna lungsim a neih hangin Einstein in nate thu kan tektek leng ka theih loh zia ka kitel semsem ci hi. Lai Siangtho in Pasian piansakna sungah a kilangkhia ama vangliatna gen phapha hi. Vantung in Pasian minthanna gen ci-a Job in zong Einstein gelhkhiat thute mapekin vanglianpa hihtheihna thei khin zo ding na hi hiam? Vantung sangin Pasian sangzaw na ci hi. Himah leh Pasian piansakna vangtang pen van awng thawlpi bupi a zaina sangin zaizaw hi. A kipat cilin thu om a, tua thu mihing hong suak hi. Mi bangin Jesu Khrist mahmah hong suah nading Pasian na lamdang bawlna tawh kisai hong sianggen thei dingin sehgawm sehkhen cihte om lo hi. Pasian pen eite theih ban loh van awng thawlpi lakah a om bek hi loin eite tawh zong hong omkhawm hi. Tua thu pen eite lakah hong omin nuntakna khuavak hi a, i mimal mahmah in kinaisuahtakin i tel thei hi. Van awng thawlpi i a letna tawh kisai bangte in lamdang hong sasak hiam? Pasian piansaknate i thupitna in Jesu Khrist tawh na kizopna bang phattuamna hong pia hiam? Kong it Pasian, a lamdang piansaknate le ka nuntakna sunga nong puak Tapa Jesu Khrist hangin ka lungdam.